Aqqaneq-marlunngorpoq atuagaq nangeqattaartoq Upperisarsiornitoqqat, immikkoortut arfineq-aappaat immikkoortunit arfineq-marlunneersoq. Atuakkiortup Villads Villadsenip upperisarsiornitoqqanik allaaserisaa Christian Peter Christiansenimit atuarneqartut. Maanna ingerlapparput eskimuut upperisarsiornerat ileqqulersuutaallu. Kingullermik killiffigaara. Qaanniornermik, umialiornermik, sakkuliornermik, sakkullu atornissaannik ilinniartinneqarsimasut, tassa Ataataq Tulukkamiit. Taavalu inuit immami piniarlutik angalaarsinnaalersut. Kisianni inuit amerlavallaalerput. Uumasullu kinguaassiormata qeqertaat mikivallaalerpoq. Imarsuaq kisimi angisoorsuuvoq. Ullut ilaanni qernertorsuaq sunarsuunersoq qeqertap najugaata saannguatigut puttalerpoq. Uumasupiluunersuaq taanna allanut eqqaanaateqanngilaq. Qaannat umiallu ornigarpaat naallumaniaraluarlugulu, kisianni killinngitsoorpaat, taassumarsuulluunniimmi soqutiginngilai. Ataatap Tulukkap inuit isigai uumasorsuarmik piniarsaarinnikkaluartut susinnaanaguli. Taava silaalugilerlugit Qupaloqarsunnguaq oqarfigaa: Uumasorsuaq timmillutit qulangajaartorniaruk, qaannamik ornillugu piniarniarpara. Taava ornippaa. Takuaalu Qupaloqarsunnguup qulangiagaa. Tikikkamiuk naaleqaa toqullarlugulu. Inuit nuannaaqaat kalusersuuteriarlugulu angerlaakkamikku pillaserpaat. Mikisunnguanngorlugu aggoramikku aggukkasik immamut sumut tamaanga miloriussuuppaat. Taava qeqertaararpassuit immami pinngoqqaariarlutik katiterput. Sineriassuaq angisooq kusanartorlu pinngorpoq. Taamaalilluni nunavissuaq pinngorpoq. Taava inunnut nunamilu uumasunut naammattumik inissaqalerpoq. Nunarsuaq taamaalilluni pissusissamisut ileriarmat Ataatap Tulukkap inuit tamaasa ataatsimut katersortippai oqaluffigilerpaalu: Ataatagaassinga, nunarsi inuunersilu pillugu qujassutissaqarfigeqaassinga. Taamaattumik puigussanngilassinga. Taava nunarsuarmit qangattarpoq qilaliarporlu tappanna sulitaartoq ornillugu. Tamaani qillakiaatimi qaqortup nunngutaa miloriuppaa. Ikumasorsuartorlu ittoq qaamanersuaq pinngorpoq. Taamaalilluni seqineq silarsuarmut tamarmut qaammaqqutaalerpoq. Tassalu qilak nunarsuarlu pinngorput. Taamaalilluni nunarsuaq inuit piniagassallu pilerput. Tamakkunanngali tamanit tuluaq siullioreeraluartoq Qupaloqarsunnguaq siullerpaalluni pinngorpoq. Eskimuut tunumiut oqaluttuatoqaat. Qangarsuarooq inuit tamarmik qilammiugaluarput toqujuitsuullutillu. Taavaligooq angutit ilaat nunarsuarmut nakkarpoq, tassanilu kinguaassilluni. Kinguaani taakku amerliartulertungaarmata nunarsuaq kiisa tattulerpaat. Taavaligooq ullut ilaanni nunarsuaq sajulerpoq. Sukkut tamaana qupisalerpoq, qupparsuarnullu inuppassuit nakkaapput. Taamaalillutinngooq innersuit imaluunniit alliarutsit pinngorput. Alliarutsinngooq nunaat aputeqarneq ajorpoq, kialaartuaannarlunilu. Ulittarnerunngooq killingatigut isertarialinni ikkarlunni innaarsunniluunniit najugaqarput. Uatsitunngooq inuupput kisianni qingaqarnatik. Pinerrarinneqartarpaat. Ilaannigooq qaamiunut ikiuuttarput. Angakkut kisimik pulaartarpaat toornartaarisarlugillu. Tunumiunngooq ilaqutariinnit qassinnguanit kingoqqisuupput. Qangarsuaruna nuna inuttoorsuugallarmat ulersuartorsuanngorsimasoq. Nuna tamarmi matuneqarmat qaqqat portunerpaat inngii kisimik nuisalerput. Tamakkualugooq innaangaarmata inuit majuarfigisinnaannginnamikkit iperarput. Ammasiliulligooq kangerluaniipput qaqqarsuit inngiissorsuunngitsut. Qerrorsuarnik atillit. Inuinngooq ilaat taakkununnga qimarrapput qaavinilu tupertorlutik. Taakkunanngalugooq annattunit tunumiut naggueqarput. Suli aamma ulersuaqqikkumaartoq ilimagineqartarpoq. Tamannalu qaqugu piumaarnersoq ataatsilluunniit ilisimanngilaa. Angakkulluunniimmi naluaat. Aammali utoqqasaat siulittuutigisarpaat ilaanni panernersuaq nalliukkumaartoq. Taavalugooq kuuit tatsillu tamarmik paqqerumaarput. Inuillu qilallutik toqujumaarput. Tassalu nunarsuarmik inunnillu qilammiukunik ilisimasat. Inuinngooq toqoriaangamik qilammut utertarput. Arsarnerillugooq tassaapput toqoreersimasut anersaavi aarrup niaquanik arsaattut. Qilammi toqusut inaat. Angakkoq toornilluni timini qimallugu qilaliartarpoq. Peqannginnerani toornaasa ilaat taarsiulluni najuuttarpoq. Killingusaakkut qilaap immallu killingatigut qilammut isertariaqarpoq. Tassaniippullu toqoreersimasut. Inuk toquppat ajortai timip isserata salinneqarneratigut piiarneqartarput. Tamanna ukiup aliasuffiusup ingerlanerani inuusup toqusumik attuisup aliasunneratigut peqqissimillunilu minguiarneratigut pisarpoq. Ukiup taassuma toqquviusup ingerlanerani toqusup ameraminersuaq ataanniarsarisarpaa. Taamaaliornermigut issini tamaat katattarpaa. Aavalu qilaap majuartarfigisigut ammut kuuttarpoq. Angakkoq tummeqqatigut quasaqisutigut kuuttuinnaalluni navianartorsioqaluni qaqinialertorluni qaqillunilu qilaap narsarujussuanut appakaanniariartoq suaarpallattoqartarpoq: Tikippoq, tikippoq, takornartap pulaarpaatigut. Taava inuppassuit aggialeraraat kinguliminnillu apersuilerlutik. Toqusut inaat nunap ataani. Eskimuut nunap ataani toqusut inaannut nunap immallu killingatigut isertariaqarsoraat. Tamaaniipporooq kuussuaq, qaputtuinnarsuaq, ujaraasa inngiissut qeqqussanik quaattuinnarnik qallersimasut akornini saanikorpassualik. Ujaqqat tamakku takuinnarlugit pisseriarnissaq ulorianarluinnarporooq. Taamaattorligooq pissiffigalugit isikkumittut quaaqqinartiginngillat. Taanna ikaaraanni tikittariaqarporooq uinganeq quasarnermit assut qaqiuminaatsoq. Tassanilu inuppassuit qaqiniupput, utoqqaat ajornartorsiorneroqalutik. Qasseersuillumigooq uinganeq taanna qiteqqukkaluarlugulu quaallutik kingumut naqqanut sisoqqittarput. Taamaalillutinngooq toqusimasut ukiup ataatsip ingerlanerani issitik katanniasaartarpaat toqup kingornagut inooqqilernissaminnut piareersarlutik. Uinganersuunngooq taassuma illuatungaaniipput qisuit kappussukkat. Taakkununngalugooq allunaat aalajangersimapput. Tassaniipporooq arnaq issakatiaartoq tamanut arajutsiveqanngitsoq qatsuaavamik atilik. Angakkunngooq Tassunga piniariartut suaartarpoq tikeraamik aggersoqarnerarluni. Taavalugooq inuppassuit takuniaallutik sumi tamaanga takkussulersarput. Ilagisarpaanngooq itsarsuarmit angakkut siullerpaartaat illuinnarmik isilik. Taamanersuarooq ingerlarsorpallaarluni isimi illuanik katatsisimasoq. Taannalugooq oqaluttuunerusarpoq. Unniagooq toqoreersimasoq tamaani najugaat sineriaannarsuusoq. Sissanngooq sinaani aataannguaqarpoq toqusut tikerlaat naallumasartagaannik. Naalinneqarlunilugooq apparuni pueqqissooq allanngorsimanani. Allanillu aamma taamatut naallumaneqartarluni. Takusassanngooq ilagaat inuppassuit, ilaat uumasut, ilaallu aallutik asiulersut. Taakkuuppunngooq toqoreernermi kingornatigut kinguliminnit upitaavallaartut. Upitaavallaarunnaaraangaminngooq kingumut naqqikkiartulersarput. Tamaani imeq qaammarikkaluaqisoq nilleranilu kianngilarooq. Kisianniligooq toqusut qilaap nunallu ataa ataatsikkut najugarisinnaavaat imaaliorneqarsimagunik aatsaat. Toqugunik ulluni pingasuni ulittarnerup killingani uninngatinneqareerlutik immamut nakkartinneqarsimagunik. Eskimuut upperfigisaasa pingaarnersaraat Sassuma arnaa. Taannalu pilersinnagu allamut saalaariarta. Eskimuut sumerpiaq pinngorfeqarnersut suminngaanneerpiarlu aggersimanersut ilisimaneqarluanngillat. Oqaatigineqaannartarput inunnut kangiamiunut sungaartunik amilinnut ilaasuusut. Eqqumiissorunarporlu inuit siulliit pillugit oqaluttuatoqqat Aasiamiuni eskimuunilu immiminnut ataqatigiissorunarmata. Atami tusalaariartigik. Inuiaanngooq Aasiamiut Guuti ilaqarput pissarsuarmik kaakerisut Zeusimik atilimmik. Taavagooq taassuma ilaanni takulerpaat nunarsuarmiut arnartaasa ilaat kusanarluinnartoq Europamik atilik. Zeusip arnaq taanna pileritsaatilerlugu imminut nersussuanngortipallappoq anguteralik. Nersussuulluni arnaq taanna tikeriaramiuk Aasiap sineriaaniittumut qeqertamut Kretamut naluullugu ikaaruppaa nuliarilerlugulu. Tassaniitillutik arnaq qitorniorpoq eqqumiitsunik isikkulinnik. Taakkulugooq nuna qaqqarsuit Atlasbjergit Afrika avannaaniittut avannaat immallu Akullersuup avannaa inulersorpaat. Inuit taakku anaanartik nunamut najukkaminnut atsiuppaat Europamik atserlugu. Europamiut kulturertik inuiannit Aasiamiunit pissarsiarisimavaanngooq. Oqaluttuatoqqat ilumoortortaqartarimmata oqaannarniarta Europamiut nersussuup kinguaarigai. Kalaallit oqaluttuatoqaat imaappoq. Piniartorsuarooq paneqarpoq uinikkusunngitsumik. Immaqa arnangavallaartumik. Angutaatagooq uineqqusaraluarlugu qatsulluinnaramiuk kamaallugu oqarfigaa: Qimmersuarmittoruna uisaaqiit. Taavagooq tamatuma kingornatigut illoqataasut malugisalerpaat angutaata qimmersuisa ilaat unnuarooriaraangat arnap siniffigisartagaanukartartoq. Aarillumi arnarsuaq naartuinnaleqaaq. Taamaaleriarmat angutaata kannguilerlugu qeqertamut uersua ilaliullugu ikaarutitippai. Tassaniilerluni arnarsuaq erniniaannaleqaaq. Erneriallartoq erniasa ilaat inuttut isikkullit, ilaat qimmisut uppatillit, ilaat inoorpianngitsut qallunaat. Taakkugooq inuttut isikkullit taaneqarput inuit. Tassalu eskimuut piniarnermut aallaaniarnermullu pikkorissorujussuit. Taakkugooq inoorpianngitsut arnarsuata kamiup atugakuanut ikitillugit saavitiinnarpai aallartileramiillu oqarfigalugit: Ataatarsi sanani ajorpoq. Ilissi sanasarlusi piumaarpusi. Piaqqat anaanamik kissaataa malippaat. Uumasuulerput pikkorissorujussuit suliamikkut imminnut qaangerniutiinnavissut. Qimmersuarooq nunamut nalulluni ikaartarpoq, nuliami nerisassaani aallerluni. Taavagooq sakersuata qarlippaat neqini orsunillu immerlugit qimmersuup qungasianut aalageertarpai. Qimmersuullu taakku nuliaminut ikaattarpai. Ilaanniaasiit aallersimalluni nunamit ikaarussinialermat sakersuata qarlippaat ujarassuarnik immerpai, asuli qaasigut neqiminernik orsuminernillu qalliinnarlugit. Qimmersuup naluuteriaraluarlugit immap naqqanut kiviinnaqaaq. Arnarsuullugooq nunami suliassani naammassereeramiuk tininnermut nallarsimavoq uligutitillunilu. Taavagooq imarsuup naqqanut pivoq imarmiunullu naalagaalerluni. Kisimiinngilarooq. Uersuanigooq ilagaa illumi qaani paarsisigalugu. Isumagissaartillunilugooq qullersuani illersisimajuartarpaa. Taavagooq uumasut imarmiut tamarmik qullersuata ernaaserfianit aniajuartarput, nunamiut inuussutissaqartillugit. Taavaligooq nunamiut ajortuliaat nujarsuinut niperarpallaarlutik ilagutsitsilluinnaaraangata kamaleraraaq qullersuanilu iluarsillugu. Taava piniagassat aniaffissaaruppata nunamiut kaattorsuanngoraraat angakkullu ornittarpaat illaariartorlugu. Illaarneqareeraangami saammararaaq qullersuanilu illerseqqittaraa nunamiut piniagassaqartileqqilerlugit. Eskimuut anersaarpassuarnik upperisaqarput. Tamakku angakkunit atassuteqarfigineqartarput. Nunap inuuffigisaata imaannaanngitsorsuanngortartup assigiinngitsunut illersuisinnaasunut tunaartassarsiortunngortissimavai. Taamaattumik inuunerat malittarisassarpassuarnik ungatagarneqarsimavoq. Guuti immap naqqaniittoq saamasuutittariaqarpoq. Taamaattumik naleqarluartunik pilliivigineqartarpoq immamut kiviuartitsinikkut. Pissaaneq pinnga mianerisariaqarpoq pilliivigisariaqarluni anorersuit perluillu nalliuteqqunagit. Taamaattumik nunami pilliisarfiit tunillattarissat pilersiortorneqarsimapput. Sumiluunniillu eqqumiilaarsorusat immikkut pissaaneqarsorineqarput. Tamakku arnuassatut, toornassatut pikkaaniutissatullu atorneqartarput. Nunaqqatigiinni pissaaneqarnerpaaq tassa angakkoq. Taanna imaannaanngitsorsuarmik sivisoqisumillu sungiusartarpoq, ilinniartarpoq. Toornassani marloriarlugit orneqqaarlugit pingajussaaneernerisigut saamimminik attortarpai. Attugaalu angakkumut akuliuttarput oqartarsimammata: Tassa ilinniilerpunga, pisariaqarsorilerumma eqqaagaluarniariga. Eqqaaneqarnermigullu erniinnaq takkuttarpoq. Ilisiitsuttaaq pissaaneqaqaat. Ersigineqartaqaallu isertortukkut inoqatitik pikkarsinnaagamikkik ajunaarutissiorsinnaasarlugilluunniit. Maannalu ileqqulersuutini maleruagassani ilanngui taatsiassavakka. Eskimuuni ileqqulersuutit. Eskimuut ileqqulersuusarpassuaqarput. Soorlu toqusumik attuisimagunik, qanitaminnilluunniit toqusoorsimagunik allertarput. Aarnussat ajunaarnissamut illersuutitut iluaqutissatulluunniit atorneqartarput. Tunillaaneq, tunillattarassat, siuaasat ilerfinut immikkulluunniit tunillattaraassanut tunisisarneq atorneqarpoq. Allerneq. Angut ilaquttaminik toqusoorsimaguni attuisimaguniluunniit ulluni pingasuni atisani aneerutit atorlugit nasaasaminik nasarluni illermi timmut sammiuassooq. Silamut anariartorsinnaanngilaq. Anarniarunili illup iluani anartarfilerluni anassooq. Kimilluunniit oqaloqateqarsinnaanngilaq. Nammineq nerisinnaanngilaq. Tunineqarunili aatsaat nerisarpoq. Ullaat unnuillu tamaasa toqusoq upittariaqarpaa. Ullut pingasut qaangiuppata piniarnialeqqitsinnani angutitoqqamit arnatoqqamilluunniit ilalerluni illup tunuanukarallassooq. Tassani aapparisaata saatsillugu serragallassuaa. Qajartorluni aallaruni nuna sinerlugu kangerlunnullu ingerlagallassaaq. Puisimik pisaqaruni tuukkartaassanngilaa. Puisilluunniit pisarnermisut sanarfillugillu kalissinnaanngilai. Kisianni qungasiisigut nigaviinnarlugit ingerlatissavai. Tikikkuni qaanni qimakkasuassavaa. Allalli pisaa qajaalu isumagissavaat. Puisi pilanneqaruni aava natermut kuseriartinneqassanngilaq. Neqi illoqataasunut tamanut agguaanneqassaaq. Immikkoortillugulu iganeqassaaq allanut akulerunnagu. Ullut taaneqareersut ingerlanerini piniartoq pisarnermisut sinaalluni qaannaminut ikisinnaanngilaq. Kisianni kaamitilluni avalassaaq. Puisip siulliup pisarineqarnerata kingornatigut piniartoq qangatut aatsaat pisinnaalissaaq. Kisianni ukioq naallugu nuannaartunut akulerutissanngilaq, inngiittunulluunniit ilaasinnaanani. Aatsaat meeqqamik inuusoqarluni toqusoq atsiunneqareerpat ullut aliasuffii naassapput. Arnat toqusoorsimasut ulluni pingasuni naatsiisarput. Isussuinnaq oqalussapput. Natermut peqissanngillat. Sumilluunniit attuissanngillat. Allanillu tunineqarlutik nerissapput. Aammalu illup iluinnaani aquttassapput. Ullut pingasut qaangiuppata angutisut anisinnaalissapput. Kisianni ukioq ilivitsoq allissapput. Anigunik nakangaannaq ingerlassapput. Qummut ammut sanimulluunniit qinissanngillat. Qaannamik umiamik qimussimilluunniit takusigaluarunik uparuaassanngillat. Piniagassat aqqisigut taasinnaanngilaat. Piniagassamik soorlu nannumik takusimagaluarunik uparuaassanngillat. Aneertulli oqarfigissavaat: Qineriassasutit. Aneersoqanngippat ussersorlutik paasitsiniaasinnaapput. Ullaat unnuillu tamaasa ulapissapput. Qungujussanngillat. Immikkut qattaqassapput. Nerilerunik mikkaannaq nerissapput. Ukiup allerfiusup ingerlanerani kuunnguaq naloraarlugu ikaarsinnaanngilaat, pissilluguli ikaassavaat. Qimussinut ilaassanngillat, umianulli ilaasinnaapput. Ukiakkut nuniassinnaapput. Nuniaavili allat nuniaavinit akulerunneqassanngillat. Sikukkut ingerlallutik qasulerunik allatut ilillutik qasuersersinnaanngillat. Ilaasali ingitissavaat. Puisip erlaviinik nerissanngilaq. Eqaluttorsinnaavoq, kisianni mannittussanngilaq. Nannup Qilalukkap aarfilluunniit neqaanik nerissanngilaq. Mattattussanngilaq. Puisaannaap neqaanik nerisinnaavoq. Kisianni oqqat isit umerluilluunniit nerissanngilai. Nerisani saanillit kikkassanngilaat. Ukioq allerfini qaangiuppat nutaanik atisartaassaaq. Sissamullu atissaaq serratikkiartorluni. Angerlaleruni qeqqussamik nassassaaq. Immap uumasuinik mingutsitsisinnaajunnaarnerminut nalunaaqutaasumik. Illumut iserpat utoqqartaasup illoqatini katersortillugit oqarfigissavai: Una arnaq tassa nutaanngorpoq. Ernisuttoqalerpat illup pisatai tamaasa qaamut allaat annissorneqassapput. Ukiuuppallu aputip qaaginnaanut iliorarneqassapput. Erniniartoq pilaalerpat ernillorissup erniniartup siffiai orsumik tanissavai ernilertoqqullugu. Orsorlu igipallallugu. Naalungiarsuk anillalerpat angutit nukingiinnaq silamut qimarratissapput. Naalungiarsuk inunngorpat iseqqissapput. Ernisup imigassaa saanut ilineqassaaq. Erniata sanianut aput ilineqassaaq issuatsianik allarutissanik ilallugu. Naalungiarsuk uffarneqanngitsoq amermik annoraaliamik atitinneqassaaq. Ernerlaaq ingissooq avalalluni sulilerlunilu. Taava qulissilissaaq. Qalakkuni misarpallatsitsinaveersaarluni nerissaaq. Igaami qajua qajortussavaa naggataatigullu aluttorlugu. Imernialeruni qulissiunni imerfiliullugu imissaaq qitornartaami mikileraa tigullugu. Taava qitornartaani anersaarfigissavaa imerfinilu innitsami qaanut ilillugu. Ernerlaaq aqaguani iterpat millueqquneqassooq. Taava qitornartaani uimi qarliinik qipeqartoq tigussavaa. Isaasalu akornisigut millullugu kiinaata siligutissaanik. Taamatuttaaq assaqquatigut quttoraatigullu milluttassavaa. Erniap arlaava kilummut ilipajunneqaannassaaq. Pisat angisuut naatsiissutigineqartarput. Soorlu natsersuit pisarineqarunik erniinnaq eqqunneqassanngillat. Ullulli pingasut qaangiuppata aatsaat eqqunneqassapput. Qilalukkat ulluata pingatsiutaanik aatsaat aamma eqqunneqarsinnaalersarput. Serfat erisarneqarnialerpata umii sillinikunik attoqqaarneqassapput. Nukappiaqqat piniartunngortussat illermut saatillugit nerisinneqartarput. Puisisiugassaat nujuitsuuniassammata. Arnaq meeqqami nannumik pernartassaanik piniartut malersuilerpata illermiilluni seeqqinini naatsuni piissavai talinngiisiullugillu nanoq sukkaallissammat. Piniartup qimmini nanunngersunngortinniarunigit naparissaminut qimmimilu anuinut tulukkap isigamerngi aalajangissavai. Taamalu nanunngersuuteqalissaaq. Toqutsisimasoq pulaartorineqaruni tunniunniagaq savimmik kapillugu inngia tungaanut saatillugu tunniunneqassaaq. Taassuma inuk savimmik tuggarlugu aggortarmagu. Piniartup nannukkajuttuiumasup aput nannup tummaarisaata ilaa kamimmi qulaa uleriarlugu tassunga ilissavaa. Taava nannukkajuttuullunilu tumisigajuttuussaaq. Upperisarsiornitoqqanut naggasiullugit maani eqqartorneqassapput ilisiinniutit. Angut arnap inuusuttup uumigippani toqukkumaguniuk Eqalussuup qiteraa tigussavaa. Taava isertorluni arnap taassuma qulliata ernaaserfianut ilissavaa. Taassumalu pikkassavaa. Arnap uini uumigiguniuk toqungasup ilaminianik aaqqataa ikitsivigeriarlugu saavitissavaa. Uini aallaruni tikinngitsooqqullugu. Arnap arnaqarneq naartusoq sinngagigamiuk aneriarmat toqungasup ilamerna qaavata ataanut ilivaa. Taavalu naartua anillappoq. Angut piniaqqissoq malugilerami sinngagineqarluni illersuutiginiarlugu arnap qilersiutaa allunaamineq qaannami tippiinut qileruppaa. Ajunaartitsiniartup qaanni ujarlerfigileraluarpagu taassuma isaasigut iperartorlugu isigisaarutitissamagu. Arnap arnaqarneq sinngagigamiuk amaataata narsuaataa tupilliaminut ilannguppaa. Naavata qulaa annernalerluni toqussammat. Arnap angut uumigiguniuk toqungasup kassiata ilamerna mikisunnguaq peeriarlugu qattaanut ikissavaa. Allat imeraluarunik imeqatigissanngilaat. Pissuteqalersussalli imeqatigissavaa. Taanna torluanut unissaaq toqqutigissavaalu. Arnaq imminut akulikippallaarsorulerami takisumi nalikkaavi putulaarpai. Taamalu erniassaralui akimmisaarfeerullutik nakkaaginnalerput. Arnaq akulikippallaaqigami kakilisak takisumi nalikkaavinut puulaarlugu ilivaa. Taava meerassaralui tamaasa taassuma nerinnalerpai. Arnaq akulikippallaalerami akuttortikkumalluni qillakiamineq takisumi iluatungaanut ingimi nalaanut poorlugu mersuuppaa. Taavalu akuttorpoq. Angutip nuliani toqusaannarmata nuliaqqeriarami puisip torlua allunaaminerlu natsiup qaqitsisaa qaamik ataannut ilivai. Taamalu nulia inuunertusivoq. Ukuaata sakini qinngaralugu pupimmik toqqutissaanik ingiffissalersimagaluarpaa. Kisianni sakia ilisiitsuugami illup ilua taaraluartoq malugisimavaa ingiffigisimanagulu. Ilaanni nuniakkami ukuani akiniarnialerlugu ilivitoqqap inuttaata kigutaata ilamininnguanik peerseriarluni puisip seqquisa kueraatit qaannut ilivaa. Taanna paarnanik ulikkaarsimasoq. Tikikkami ukuaminut tunniuppaa. Taassuma uini tikikkaangat aatsaat nereqatigisarniarlugu paarnat tiguniariaramigit oqummersivoq. Taannalu ilanngullugu iillugit. Taava erniinnaq quersulerpoq. Kiisa oqarpoq: Paarnat ilakasiat apparneq ajulerpoq. Immikkaluarpaat allanngunngilarli. Taamanernit sanigoriartuinnarluni toquvoq. Angutip arnaq tivalluni ilaquttani taajarisimamagit tivassaartikkumagamiuk toqungasup saaniminianik tiguseriarluni ataatsimeerulaartuni saniatigut ingerlalerluni assamminik attualaartuusaarlugu taassuma nuisamininianik attulaarpaa. Sivitsunngitsoq arnap nissuni attorneqartup tungaa annerilerpaa. Taava pisunneq ajulerami tivasinnaajunnaarpoq. Arnaq uininniaraluarluni inuit amerlasuut uumissulermanni pingaartumik toqqip inuisa ilaata atisaata ilamernga igippaa. Taava taakku kinguleriiaarlutik toqorarput kiisalu nungullutik. Arnap uisaanit uumigigamiuk tulukkamik siluligami taanna qajaata qaanut iluanulluunniit ilivaa. Angikulukkaluartoq uiata maluginngilaa. Taannalu uiata toqussutigaa. Nuliaasoq arnaannarnik ernisarami uimilu tamanna pillugu kamaalluni qimammani Angutiliorummik piumagami qimmip toqungasup usuata ilaminiaraanik peerseriarluni imilerami imeqatigalugu iivaa. Naartulerluni malugilernerminit erninissami tungaanut puisit pilatassani tamaasa pilannialerlugillu malugitinnaveersaarluni usui mikileqqaminik saamerlermik attualaaqqaarlugit aatsaat pilalissavai. Taamalu ernertaarpoq. Arnaq akuttorsaammik takisumik nalikkaavisigut qillakkiaqartup meerai toqusarput Naalungiarsuk anersaarniaraluarnermini taanna akornutigisaramiuk. Peeramiuk toqusuussaarpoq. Arnap angutilluunniit uumigisani toqukkumaguniuk killisaataa kikilaassavaa. Puugutaalu ataatigut putulaarlugu. Taava tassuuna inuup orsua ingerlaannalissaaq sanigoriartorlunilu toqussaaq. Piniartoq piniartoqamminit anguajunnginneragaaguni aaqqataata qajartuutip qulaata iluanut immap qumaarsussua ilissavaa. Namminerlu aataasaq erisaamik poorlugu assaqorusiullugu. Taava anguajunnginneragaasoq toqussaaq. Angusassaraluilu tamaasa taassuma pissavai. Pinninnaarneqarsimagaanni inuusilunnarneqarsimagaannilu paarnat naajat oriarnikui nerisariaqarput. Taava nerisup kinguaassai pinnersuullutillu inuuserissuussapput. Meeqqani inuunertuuliariniaramiuk atisartaarneri tamaasa seeqqumi qaanut innarteriarlugu tasittaqqaarlugu niaqua iviangiminik ulittarpaa. Toqup isigisinnaajunnaassammagu nappaatilluunniit nalaatissanagu. Toqunniarneqarluni malugileraanni ilivitoqqat ornittariaqarput. Ilaannillu aasimanngitsup amianik neqitalaalimmik oqummersisariaqarpoq. Tassa toqungasutut ililluni artornarsiumalluni. Taava toqutsiniartuugaluaq taanna killuulluni toqussaaq. Qitornarsiaq angugajuttunngortinniaraanni pernartaata puisip pilalernerani ameq amitsunnguaq talluanut atatiinnarneqassaaq. Taannalu qaamit ammut nivingatinneqartuassaaq. Angutip arnaq uumigisani toqukkumaguniuk kissaviarsuup isigaa atsipaaminut mersuullugu arnaq uumigisani taassuma tungaanit nusukkuniuk talia pullalissaaq. Taannalu toqussutigissavaa. Pinerliniarneqarsimasup qaanni usialersorneqarsimasoq takuguniuk serrallugu piiassavaa. Akiniaaniaruni ilioraasimasut qajaanut amaat ikitissavaa. Taqqanullu arnat kamii qerlullugit. Qaannallu pisatai tamaasa killormut saatissavai. Taava taanna qajaanngikkuni toqunngikkuniluunniit meeraanik nulianik qaniginerpaasaanilluunniit toqusoqassaaq. Nuliaq immuissooqqugaanni seqiniusaat immuannik iviangii tanittariaqarput. Qitorniorluartumik nuliaqarumagaanni allinianut naajap inaata allinianik ilisisariaqarpoq. Qimmiaraq anerlaaq nanunngersuliariniaraanni millia kiperiarlugu qingaatigut milluartariaqarpoq. Millutarlu igalaap ammaneratigut silammut oriartariaqarpoq. Akeraq assilersinniaraanni naajap torluanik pikkarniakkap qaavata ataanut ilisisariaqarpoq. Taava taanna assilerluni toqussaaq. Meerartaaq inuunertuujoqqugaanni illup torsuata nalerluinnaani siorarluinnaani qimmip pitussimaffiata qisuup ilaanik kipisilluni inuusiarisariaqarpoq meerartaamullu aarnussiullugu. Inuk nerisassaminik tunineqaruni mikigiguniuk saarnata ilaa tuussarmut ilissavaa aasalerpat tupilliaminut ilanngutassani. Upernaakkut aputit aalerlutik assakaaluasalerpata saaneq taanna tigoriarlugu qulliup ernaaserfianut mangussavaa. Aasoruttorpat aatsaat tassannga amullugu sanassavaa. Tupillisoq toornaminik ilaqaraangami tupilliani ulikkiartornerinnaanut inissavaa. Ilisiitsoq imissagaangami erngutip sinarsua attornaveersaartarpaa ilisiinniunnik kimeeruteqqunagu. Inuk uumigineqarluni paasiguniuk uumiginnitsimi akisaata ataanut nuarluk ilissavaa. Inuup taassuma nanerlugu aseroruniuk nungukkiartornera peqatigalugu inuunera aamma aseroriartuinnarluni toqussaaq. Inoqat toqunniaraanni siniffigisartagaata qulaanut kakillarnaqutit ilineqassapput. Taakku inuunera kapisarlugu erniinnaq toqussavaat. Arnap uumigippani toqukkumaguniuk nunap pujoralai uppataasa nalaannut ilissavai. Taava taakku ammanerisigut pujoralatserlugu toqussavaat. Angutip arnaq pileriguniuk allamilli pilerngusseqateqarluni taava nipisaap aqajoormiuminianik nipinneqqutaata ilamininnguanik anaminianillu akuleriinnik nerisassaanut ilisissaaq. Taava angutip nerillugit toquppat arnaq taanna kisimi arnaatigilissavaa. Eskimuut ileqqulersuutaasa ilisiinniutaasalu ilanngui taamaalillugit taatsiarneqarput. Tamakku ersiutaalit inuiaat assigiinngitsut assigiinngitsorpassuarnik ileqqulersuuteqarlutillu perusersuuteqarmata. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Upperisarsiornitoqqat, immikkoortut arfineq-aappaat immikkoortunit arfineq-marlunneersoq.